So, karon day no, padulong mi sa Lagindingan Airport. So, mo adto day mig Lagindingan Airport kay tagbuon ang Prince Charming sa ako ang mami. Kay lagi isa po sila katuig wala kakita. So, naabot na gid mi diri sa Lagindingan Airport no. Grabe nagabin-an jud mi kay 2 hours kaayo ang biyahe. Gikan sa dili tuga padulong diri. So, di po tapalupig, ako pong giflex akong kagalingon dira o ako pong giflex ug unsa kanindot ang Lagindingan Airport no. So, ni-request na ko sa akong ate diri no, nga moadto mi didto kay mulantaw mi ug unsay naa didto ano. So, dili na maklaro kung unsa kanindot ang Lagindingan Airport no, kay ngit-ngit na sad lagi kaayo. So, ubani ko diri kay i-flex na to ang ila ang mga store no. So, napod sila paganer restaurant no. Murag lami jud lang pagkaon dira. Igo rapod ko nag-flex dira no. Flex lang gyud kay umtay kwartay kapalit. So, napod sila VS Food no. Siguro lang isa nila ang pagkaon dira ano. Ug napod sila Maranao restaurant dira no. Abi pa lang Pinoy ray na restaurant, di pud magpalupig ang Maranao restaurant no. So, i-flex po na to ang parkinganan sa Lagindingan Airport, no? Grabe man jud kawaw, nindot magigig mga lights. So, diring dapitan, no? Nakahuna-huna ko nga hawiran ako ang sakyanan, no? O danawa, ragin na, murag nakatagiya, o pusing pa. So, kay niabot naman akong daddy, no? Nibiyahin mi pauli sa mua, grabe, as tangit-ngita sa dalan diri, mga alas 9 na ning oras sa diri dapitan, no?